Hoş geldiniz Melik Tapar. Geleceğinizi önceden haber etseydiniz, sizin için ziyafet hazırlardık. Keyif çatmaya gelmedim. Sultan Melikşah'ın haberini getirdim. Sultanımız Kuvel Kalesi'nin bütün kapılarının kapatılmasını ister. Tüm giriş çıkışlar kapatılacaktır. Ne demek olur bu? Sultan Melikşah'ın bize böyle bir şeyi dayatmaya hakkı yoktur. Düşmanlarımızın Kuvel Kalesi'ne geleceğine dair haberler aldık. Ayrıca Sultan Melikşah'ın her yerde hüküm kesmeye hakkı vardır. Sizinle eşit şartlardayız şu an. Melik Tapar. Benimle buyurucu konuşamazsınız. Seninle neyimiz eşit olacak? Ben koskoca Melikşahoğlu Tapar'ım. Sen ise bize baş eğmiş bir Bizans prensesi. Dediklerinizi yapmıyorum. Ne yapacaksınız? Bu kaleyi kapatırım. Dışarı yalnızca sen çıkarsın. Lakin ceset olarak. İşte onu biraz zor yaparsın. Seni esir alırsam Sultan Baba'nın ne yapacağını görürüz. Kılıçlarla mı esir alacaksınız? Var mı sizde o cesaret? Var mı Sultan Melikşahoğlu Tapar'a ok atacak kadar cesur biri? Kalenizi kapatmaya geldim işte. Hadi mani olun bana. Var mı Sultan Melikşah'ın gazabından korkmayacak biri? İmdi göstersin. Size saldığınız bu korkuyla mı esir alacaksın beni? Sultan Melikşah'ın adı bile sizi titretirken onun istediğini yapmayınca neler olacak bir düşün. Şimdi kalenin kapılarını kapatacak mısın? Kapatmayacak mısın? Kapatın tüm kapıları. Kimse girip çıkmayacak kaleye. Ben de sultanımız dön diyene kadar burada bekleyeceğim. Bir daha da haddinden büyük laflar etmeyesin. Etmeyesin ki sultanımızın eğdiği o başını gövdenden almayayım.